Petelo masumel ya sanga luang mofa luang ngau ai leo mai yo fa kan ya. Petelo masumel. Halo. Halo. Oh, sana kevili bayay. Lo que viene aquí es Okinani. O fe ke mga ayay. Paradise. Or paradise ya. I oleh sa alam mga kevili bayay. Ke mga paradise pe ke mga ayay simya. Oke mga or kang akale fengal ng paradise. O ay le fengal ng paradise na songi. Lewa vili mai. O yo pule kiu ke a. Oi, ay angko. Ay angko. O ay kalfong. O ay kalfong. O ay foi ngayo. Mary. Hi Mary. That's my niece. Mary. Lama wa kupu. Le lo angko le woki. Mabala, ole makufakangi siya nga lagay. Labela. Wasoal ama-ama. Nganoy ka, Eli. Ano? Nganoy ka, Eli. Wala ko ka, Eli nga makamay kilisan niya. Kaya o mawili ababad pa ko. Mary. Hello, Mary. Mary Lou. Se yung sa imayan kelfong ya. Angko. Oi fa nga wasap. Oi fa ngayo. Mary. Hi Mary. Sa Samoa po se palan. Samoa po se palan. Dia Samoa. Wala kiyal ko. Falong oleh mai awak ke kaaror kelfong yang ngake vidi mamau. Dayon mako kelfong e fai mapeo ka wilayo vai. Mary Ru Amakias. Mary Palun. Palmayo Mary Palun. Angko. Mary Lou wa. Lu. Iya. Lewa sao. Wo ako lang Mary Lu. Lewa sao lo nga oleh nga o ko nga ko ke kangi singa. Lewa sao lo nga. Ako ko kangi siya. Ay ke chunga. Oh. Kuku ese kelfong yo nga sao lo leo luang kelfong. Ang ay sa mga ngong ko. Yopo. Oyopo. O que son a mga barke fong le saulo kasay. Kwa masaw kini nga mga. Hello. Ya awak ko po le sao lo nga nga ilung ngai. Le market pole ngai ke wale sao. Pole fua. Ya, hi uncle. O ele o Mary. O makiasi. Oye, o kole oke. O makiasi. Makias. Ole nga makiasi le osa. Ya lele makias. Balo lele. Ya sab. To so mai. Vai aku mori emo yo makias. Sole onde ya sai moi. Olunga ngai. Ngale fia. Esa wala popula ko ngaka ngele ang sesyo. Ele ay sesyo fia ngalang ngofo. Ay si isaw po siya kau ay may kaong kailus ko. Rongoinga, yopo. Oi. Rongoinga nga umangiwo maya ni ngofo ya ko lang. Lawa tanga ya kuat. Wangan may file kang light mai lo ifunga ile lalo lang. Okay nga saudi of pa angi of pule ma. Oleh aing ayo ngangale nga. Kailangan na ito siya ngangale. Ano ngawin nga oleh langale lamay lo lepe ya maya o fuali mo siya ngangam.
maka ka isolo aku ya ngai wale ngau aku ya wale de wale le kupulo afonge wale sini mau le sekarang kan mau ya ale foi faya ngile ayo na kalu ngai foi lo sa fai dia me fa le lo mo ko ko ku fa mau o kongi os fuwa o pakete ngapa fai o langan kongi vai aku le sawal mori lo aku le sawal mori kami olah sepuluh iPhone baru. Ipakai ami orang lagi. Lo wangang fa. Lele. Oleh pusanga feula mai yang ngai. Sesa. Vai le mai ka. Kalau ngai ngang asa wifi pele yang ngoi ya. Ngapa fia oi lo o sa wai lo wangang. Le maka ni ngam masih afanga un kersan. Iya. Aku kira orang pe enge osis. Yo ngang luau enge wa kola apa melas. Oi. Siwa kafi ase molo ien dia. Alai ma wa ko vai ya. Oi ana. Yang Oi ana abakula lo sanga la ko fe ni me va pe. Anga wa. Oi ngakufa ko no ngengi ai lo. Yopu, awak ikan pelo. Bayo ni ke wai ayan dele. Ya wale lei. Kau wai aku long ya ba. Wale lei, sau se kai mi. Yopu, kau kan sa pa lo foma. Sau se kai mi fa masingo oi. Asi anga Oh o. ya dele ko fe kau. Sau se kai mi nga o le la mangapa. Ai le si au ki. Oh ya ko fa yo. Fa so fu.